Байкал хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ балык астыыр сыаҕар хассыҥҥы дьаарбаҥкаҕа бэлэмнэнэн түбүк үөһүгэр сылдьаллар. Күн бэҕэһээ коллектив тэриллибитэ алта сылын туолла. Туһааннаах тэрилтэ сылга 300 тонна балыгы астыыр-үөллүүр, оттон харсын тэриллэр улахан атыыга тонна кэриҥэ ыыһаммыт, тууһаммыт продукциятын таһаарыаҕа. Байкал хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ балык астыыр сыаҕар сарсыҥҥы дьаарбаҥкаҕа бэлэмнэнэн түбүк үөһүгэр сылдьаллар. Күн бэҕэһээ коллектив тэриллибитэ алта сылын туолла. Туһааннаах тэрилтэ сылга 300 тонна балыгы астыыр-үөллүүр. Онтон сарсын тэриллэр улахан атыыга тонна кэриҥэ ыыһаммыт, тууһаммыт продукциятын таһаарыаҕа. Это такая продукция, как балычные изделия, омуль-чир, тиша соленая, ряпушка, семга. Ну, такое, те виды продукции, которые пользуются спросом к новогоднему столу. Балык ас эгэлгэтиттэн саҕалаан Саҥа дьыллааҕы остуол минньигэс бүлүүдэлэрэ күн сарсын буолар дьаарбаҥкаҕа тардыллыаҕа. Ас амтаннааҕын таһынан киэн көрүүгэ Саҥа дьыллааҕы бэлэххэ сөптөөх сувенирдар, уран оҥоһуктар, таҥас-сап, онтон да атын табаардар удамыр сыанаҕа ууруллуоҕа. Дьаарбаҥкаҕа барыта сүүсчэкэ тэрилтэ кыттыыны ылыаҕа. Кэлэн иһэр предприниматель сылын көрсө олохтоох оҥорон таһарааччылар элбэх кыттыыны ыланнар куорат олохтоохторугар бэлэх курдук буолуоҕа дии саныыбыт уонна бу эһиил эмиэ үтүө үгэс кубулуйан эһиил эмиэ ыытыллыаҕа диэн эрэнэбит. Саҥа дьыллааҕы улахан быыстапка-дьаарбаҥка Кыайыы биэн сыла спорт дыбарыаһыгар 2 күн устата салҕаныаҕа. Онон саргылаах Саҥа дьылы көрсө ыытыллар тэрээһиҥҥэ сылдьыбыт киһи илии тутуурдаах, өттүк харалаах төннөн, чугас дьонун үөрдүөҕэ. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.